Oke, geng, kembali lagi dengan saya, Kian Pang. Oke, jadi sekarang beta ada mau buat prank orang gila tidur lampu merah. Tapi sebelum itu, bukan yang pake pakaian ini lah, beta mau baganti. Oke, pakaian ini guys ya, beta mau baganti dulu ya. Langsung gas, baganti. Oke guys, jadi mungkin beta pung bapake bagini. Jadi, sapa, kaya masih kurang ka? Lepas sendal. Eh, beta apa ni? Eh, sadap, eh, sadap. Jadi, beta bagini. Oke, orang gila. Kaka. Ya. Oke, terus ikuti video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Gas. Disiplin cuci tangan, disiplin jaga jarak. Insya Allah, kita dapat memotong mata rantai penyebaran COVID-19 di Kota Ambon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam. Oke guys, jadi itu saja dari beta, Kian Pang. Jadi inti dari akang pung closing ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Akang pung itu sa. Sebenarnya akang su dari pertama, tapi ini sa. Jadi video ini jang teman-teman dong tiru, karena ini berbahaya. Nanti beta buat video akang pung part 2 orang gila, part 3 lah. Tidur tapi di tampa umum, tapi itu orang gila lain. Anggap saja itu orang gila punya part 2, oke. Jadi tamang-tamang dong, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasi supaya setiap kali beta upload video, teman-teman dong bisa dapat akang pung notifikasi, e. Oke. Salam dari beta, Putra Maluku. Bye.